المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Hadratul Mukarramin yang sama-sama kita muliakan dan kita hormati bersama para habaib wa syaraib dimanapun beliau-beliau berada, wabil khusus kepada Habib yang berada di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan beliau-beliaunya disehatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dipanjangkan umur, dikabulkan segala hajat hidup, baik hajat dunia maupun hajat akhirat, dan mudah-mudahan kita semua dikumpulkan bersama beliau dan bersama datunya di dalam surganya kelak nanti tanpa hisab. Amin Allahumma amin. Kemudian juga kepada para guru-guru dimanapun beliau-beliaunya berada, mudah-mudahan Allah panjangkan umur beliau, Allah sehatkan badannya, jasmani dan rohaninya, dan mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat-hajatnya. Juga kepada kita beratahan, mudah-mudahan Allah selamatkan kita, Allah lindungi kita dari berbagai musibah, penyakit dan bala macam-macam. Mudah-mudahan diselamatkan, dihindarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Para jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan rahmat, taufik dan nikmatnya kepada kita, di antaranya nikmat sehat, nikmat umur, kesempatan, hingga kita bersama-sama pada malam hari ini dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat yang mulia ini untuk bersama-sama kita bersolawat, mengagungkan, membesarkan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita lanjutkan dengan pengajian agama Islam. Mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada malam hari ini diberkahi, diridhai, dirahmati dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Salawat serta salam semoga senantiasa selalu tercurah dan terlimpah atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, para pengikutnya, para umatnya ila yaumil qiyamah. Adapun tema kita pada kesempatan malam hari ini adalah tentang solat berjamaah. Tentang solat berjamaah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, awsani habibi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala li ya Aba Hurairah, salli ma'al jama'ati walau kunta jalisan. فإن الله تعالى يؤتيك بكل صلاة مع الجماعة ثواب 25 صلاة في غير الجماعة. Hadis daripada Abi Hurairah yang diriwayatkan daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, beliau berkata, ujar Abi Hurairah, telah mewasiatkan kepadaku oleh kekasihku yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, beliau berkata kepadaku, ujar Abi Hurairah, ya Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah, bapaknya kucing. Abu Hurairah bapaknya kucing. Jadi artinya sidin tu kisahnya bahari katuju senang memelihara kucing. Sampai kemana-mana dakwah sidin kada ketinggalan lawan kucing di bawah sidin. Hewan kesayangan sidin yang bernama kucing. Sehingga lengket bergelar dengan Abu Hurairah. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Abu Hurairah, wahai Abu Hurairah,
Sholli ma'al jamaah, salatlah engkau bersama jamaah. Ikam bilanya sembahyang wahai Abu Hurairah berjamaah, jangan sorangan. Walau kunta jalisan, meskipun engkau berduduk, amun kada sanggup sakit berdiri, kada kawaruk, kada ngalih sujud, boleh membawa kursi. Banyak orang kan sekarang itu bawa kursi, berduduk. Walau kunta jalisan, walaupun engkau duduk. Saking hendak 4 berjamaah. Kenapa demikian? Fa inna Allah Ta'ala yu'tika bi kulli salatin mal jama'ati thawaba 25 salatan fi ghairil jama'ah. Ujar Rasulullah kepada Abi Hurairah, sesungguhnya Allah Ta'ala memberikan akan engkau setiap satu salat yang dilakukan bersama jamaah itu mendapatkan pahala, yaitu 25 derajat salat fi ghairil jamaah, di luar daripada berjamaah. Maksudnya keuntungannya, keunggulannya berjamaah itu ya Rasulullah lebih utama berjamaah daripada salat sendirian, yaitu 25 derajat. Kan ada pulang riwayatkan 27. Ini riwayatnya 25. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu, fadlu salatil jama'ati ala salatir rajul wahdahu 25 darajatan. Kelebihannya salat berjamaah atas salat seorang laki-laki nang sendirian, yaitu 25 darajatan, yaitu 25 derajat. Keutamaan sembahyang berjamaah daripada salat seorang laki-laki nang sendirian itu 25 derajat. Wa fadlu salati tatawwu'i fil baiti ala fi'liha fil masjidi ka fadli salatil jamaah ala salatil munfaridi. Dan keutamaan salat sunat di rumah, salat sunnah di rumah, apakah itu qabliyah, apakah itu ba'diyah, salatnya di rumah. Keutamaan salat sunat, mengerja salat sunat di rumah, ala fi'ala fil masjid, atas melakukannya di dalam masjid, kafadli salatil jamaah ala salatil munfarid, seperti kelebihan salat berjamaah atas salat sendirian. Maksud beliau adalah lebih utama mengerja salat sunat di rumah ketimbang daripada mengerja di masjid. Ini urusan salat sunat. Tapi dalam hal urusan salat wajib, lebih utama mengerja di masjid ketimbang di rumah. Di rumah berjamaah juga tetap lebih unggul, lebih utama berjamaah di masjid. Kenapa? Sebab langkahnya dari rumah ke masjid dihitung, jumlah jamaahnya menang banyak, atau 4 juga 40 orang misalnya berjamaah di masjid. Lalu misalnya imamnya aja nang khusyuk, makmumnya di masjid lain kadang nang khusyuknya, diterima Allah juga barataan. Atau misalnya imamnya kada khusyuk, ada salah satu seikung aja makmumnya nang khusyuk, diterima juga barataan. Di masjid. Kalau barataan kepang kada nang khusyuknya, maka karena jumlahnya banyak 40, ujar Rasulullah, bila berkumpul umatku 40 orang, maka itu menempati doanya wali. Berarti tetap dipandang Allah jumlah nang banyak itu juga. Ulun guru jadi di rumah berjamaah juga, di masjid berjamaah, tetap jawabannya lebih unggul, lebih utama, lebih afdal mengerja salat berjamaah di dalam masjid, di dalam masjid. Jadi tadi urusan salat sunat itu afdalnya menggawi mengerja di dalam rumah. Tapi dalam hal urusan salat wajib
berjamaah itu lebih afdal di dalam masjid. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, salatul jama'ati tabdulu salatil fardhi bi 27 darajatan. Bermula salat berjamaah itu ujar Rasulullah lebih utama daripada salat sendirian dengan 27 derajat. Jadi 27 derajat. Ini masyhur sudah hadisnya, terkenal sudah hadisnya. Salat berjamaah itu lebih utama daripada salat sendirian dengan 27 derajat. Jadi salat berjamaah itu lebih utama daripada salat sendirian dengan 27 derajat. Mendengar kisahnya si Deneh, mendengar anu guru jar tadi pembacaan salat berjamaah itu berhubung nang mendengar ini sambil mengantuk, lalu salah menerima kabar, kada sempurna mendengar kabar tadi, ditakoni nang bini nang laki nih, ujian nang bini abahnya apa oleh-oleh tadi kajian pian tadi di majelis ta'lim at-taqwim. Ujar nang laki, pandangarku kayak ini tadi, ujar guru, sembahyang berjamaah itu lebih afdal daripada salat sendirian dengan 27 rakaat. Ujar guru 27 derajat, gara-gara mengantuk lalu pandangarnya 27 rakaat. Wah, lajar janang bini bagus panar tuh. Ayo kita boleh ke rumah sembahyang isya, nang laki jadi imam, nang bini jadi makmum. Sembahyang berjamaah, yang laki jadi imam, yang bini jadi makmum. Jangan lagi Allahu Akbar. Apakah niatnya juga sembahyang tuh? Berniat hendak 27 rakaat sembahyang, nang laki jadi imam, nang bini jadi imam, nang bini nang laki Allahu Akbar, nang bini Allahu Akbar di belakang. Baca Fatihah sudah, baca surah sudah, mentuntung apa? Rukuk Allahu Akbar. Nang bini pun juga rukuk. Sami Allahu hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Nang bini umpat terus. Rakaat kedua berdiri pulang. Kayak itu juga baca Fatihah, baca surah, rukuk, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud kedua berdiri pulang. 3 sudah. Nang bini 4 terus sampai sudah 10 rakaat terus, karena itu 27 rakaat. Pandangarnya mengaji tadi kada 27 derajat. 4 terus na Allahu Akbar. Allah nang bini bebungulan jo 4 terus Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sampai lapah sudah kauyuhan. Jadi salamnya apa jar? Kasadang sudah kita janang lagi. Janang ini sadang banar sudah uyuhnya ya. Kauyuhan. Itu judulnya gara-gara kada sempurna mendengarnya. Kada sempurna mendengarkan kajian guru tadi gara-gara mengantuk. Berarti bagus nang jaga mata supaya itu, artinya matanya berjaga, talinganya juga menjaga, jangan sampai lepas daripada kajian tadi. Jadi salat berjamaah itu ya Rasulullah lebih afdal daripada salat sendirian dengan 27 derajat. Lah kalau berjamaah itu kalaunya berdua kan ya, berdua nih imamnya takamuka, berduaan aja, makmumnya ambil sebelah kanan sedikit, tumitnya taka belakang daripada tumit imam. Nah, gitu tuh. Amun makmumnya pang berdua, nah di belakang pada imam tuh, di belakang jangan sejajar. Mun berdua sejajar, anu tumitnya
berdua misalnya, berdua tumitnya imam lawan tumitnya makmum sejajar, itu ngarannya kada berjamaah. Itu ngarannya imam tandingan, ngarannya bertanding jadi imam. Nggih, Bibai. Jadi harus taka belakang nang makmum ni sedikit daripada imamnya. Kalau makmumnya berdua, itu juga bertiga di belakang posisinya, di belakang daripada ini imam di belakangnya. Nah, itu berjamaah. Sekurang-kurangnya berjamaah itu berdua minimal, sebanyak-banyaknya terserah. Ya nang ada kisah tuh sembahyang berjamaah, imamnya kai, makmumnya cucu. Cucunya berdua. Begitu imam kai tadi membaca suratul Fatihah, ya kayak Allahu Akbar. Nang cucu Allahu Akbar. Begitu imam membaca apa? Iyyaka na'budu wa. Jadi cucunya, ya Allah cucunya tadi rupanya ada nang adingnya pulang datang, asalnya berdua. Protes mam, kanaknya bertiga ya. Maksud saya kayaknya ada pintar juga. Iya kanak bertiga wa iya kana nasta'in ya. Bahasa Kutai kan kanak nih, Pak. Kanak. Nah, kembali lagi. Itu supaya kada mengantuk aja. Wa qala sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi sallam, afdhalus shalawati 'indallahi ta'ala salatus subhi yaumal jum'ati fi jamaah. Seabdal sembahyang di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah salat subuh pada hari Jumat berjamaah. Han surahnya gini lain lah. Sembahyang subuh berjamaah itu kan hari Jumat itu kan beda. Pertama, rakaat pertama surah Sajadah. Yang kedua, hal ata 'alal insan. Rakaat kedua. Jadi ganal mana pahalanya? Nang paling afdal di antara salat 5 waktu itu adalah salat subuh hari Jumat, subuh Jumat berjamaah. Subuh Jumat berjamaah itu afdal mana tuh? Afdal mana? Ini mun kawa tuh lah, mun kawa kita membangunan mesungsung menuju masjid yang terdekat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam bersabda sallallahu man shalla salata subhi fil jamaah. Barang siapa salat ia sembahyang subuh berjamaah. Summa kemudian jalasa, duduk sidin, duduk ia. Apa gawiannya duduk tadi? Selesai sembahyang subuh berjamaah duduk ia. Yazkurullah ta'ala, berzikir kepada Allah ta'ala. Imbah tuntung sembahyang subuh berjamaah, kada bulik dulu ke rumah, duduk di masjid. Apa gawian sidin? Berzikir, baca Quran kah, baca sholawat kah, baca istighfar kah, atau membaca tariqat zikir kah misalnya. Berzikir kepada Allah Ta'ala. Sampai kapan? Hatta tatlu asyamsu, sampai terbit matahari. Kana lahu sitrun minan nar, adalah ia itu menjadi benteng daripada api neraka. Wa bari'a minan nar, dan dilepaskan ia daripada api neraka. Kan di dalam manaqib Syekh Saman Al-Madani itu disebutkan gawian Syekh Saman Al-Madani itu mulai halus sampai sin menjadi guru murabi mursyid. Sidin bilanya tuntung sembahyang subuh berjamaah, sidin kada langsung balik ke rumah, duduk dulu berzikir kepada Allah. Sampai kira-kira matahari itu segala setombak, lalu sembahyang sidin sunat isyraq 2 rakaat. Bila sampai 4 hari jam sekira-kira jam 9, berdiri pulang sidin sembahyang sunat duha. Sunat duha itu sebanyak-banyaknya 12 rakaat, cuma yang paling afdal itu 8 rakaat. Salat sunat isyraq 2 rakaat aja. Siapa yang mengamalkan sebagaimana amalan yang dikerjakan oleh Syekh Saman Al-Madani seperti ini, maka diamalkannya nang kita saban hari. Maka di dalam hadis dalam kitab Hidayatus Salikin disebutkan bahwasanya orang yang sembahyang subuh berjamaah, inya kada berpender, kada berbicara urusan dunia, berzikir kepada Allah sampai matahari kira-kira satombak, sembahyangnya sunat isyraq 2 rakaat.
diamalkannya kita saban hari, niscaya orang tersebut mendapatkan pahala sama dengan pahala haji dan umroh yang sempurna, yang sempurna, yang sempurna. Nah, jadi ini amalan orang nang kada kawa tulak haji. Nah, nang kayak itu tuh bagus tulak haji juga, pang mun ada duitnya, ada kemampuan, ada kesehatan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu salatul rajul fi jama'atin tazidu ala salati wahdah 25 rajatan. Sembahyangnya seorang laki-laki berjamaah itu melebihi atas salat sendirian, yaitu 27 derajat. Ya shallaha bi ardin falatin fa atamma wudu'aha wa ruku'aha wa sujudaha balagat salatu 50 darajatan. Bila mana laki-laki tadi sembahyang ia dalam satu sembahyang ia akan satu salat di bumi yang lapang, di tanah yang lapang, ia sempurnakan wuduknya, ia sempurnakan rukuknya, ia sempurnakan sujudnya, maka sampai pahalanya salatnya itu 50 derajat. Kada 27 lagi, kada 25 lagi, menjadi 50 derajat. Kenapa? Sebab bonus tambahan gara-gara inya menyempurnakan wudu, menyempurnakan rukuk, dan menyempurnakan sujud. Di antara cara kita menyempurnakan wudu apa? Yang sunat-sunatnya digawi. Itu menyempurnakan wudu. Jangan nang wajibnya aja, rukun wudu ada 6-nya. Pertama, niat. Kedua, membasuh muka. Ketiga, membasuh kedua tangan sampai siku. Yang keempat, menyapu sebagian kepala. Yang kelima, membasuh kedua kaki sampai mata kaki. Yang keenam, tertib. Itu aja kah? Kada. Sempurnakan wudunya. Membaca bismillah dahulu, berkumur-kumur dahulu, memasukkan air ke hidung dahulu, membasuh kedua telinga. Itu nang sunat-sunat tuh. Basela-sela, menyela-nyela nih jari, menyeka jenggot yang tebal juga. Kemudian berdoa selesai berwudu. Itu nang sunat-sunatnya digawi. Jangan hancap jo berwudu. Ini najar. Jangan cepat berwudu, sempurnakan wudu. Wa ruku'aha, rukuknya sempurnakan juga. Rukuk nang sempurna itu rukuk bang, rukuk. Jika misalkan sidin tadi anaknya telur di belakang nih, kada tagulur ke depan, kada tagulur ke belakang. Sempurnakan rukuknya, batumak ninah. Rukuknya tumak ninah, berhenti sejenak. Wa sujudaha, sujudnya sempurna juga. Sujudnya pakai tumak ninah, berhenti sejenak, jangan cepat. Maka orang yang sudah laki-laki tadi mengerja salat berjamaah, ya, dengan menyempurnakan wudu, menyempurnakan rukuknya, sujudnya, bukan 25 derajat lagi yang ia dapatkan, bonus lagi menjadi 50 derajat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda sallallahu man adrakal jama'ata arba'ina yauman, siapa yang memperdapati berjamaah 40 hari. Sidin ini kisahnya baik-baik. Berjamaah terus 5 waktu. Maghrib 4 jam di masjid, Isya berjamaah di masjid, subuh berjamaah, zuhur, asar, pokoknya 5 waktu tuh berjamaah terus. Sampai sidin kada pernah alpa, sampai 40 hari hadir terus. Kada pernah alpa, hadir terus 40 hari, sin kada pernah alpa, hadir terus. Apa balasan orang itu 40 hari diamalkannya? Kataballahu lahu bara'atan minan nar wa bara'atan minan nifaq. Allah catat orang tersebut lepas daripada api neraka dan lepas daripada sifat munafik. Terlepas daripada munafik. Iya nangjar orang bilanya orang tolak haji itu arba'in ya. Arba'in 40 waktu. Nah 40 waktu di Masjid Madinah. Arba'in mamil arba'in. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man shallal bardaini fil jamaah,
dakhalal jannah bighairi hisab. Siapa nang maamalkan sembahyang ni dua nang dingin. Apa dua nang dingin? Yaitu salat subuh, salat asar. Salat subuh, salat asar. Itu dingin itu sudah. Artinya sore sudah dingin. Subuh apalagi. Dan siapa yang melaksanakan salat nang waktu nang dingin, dua macam nang dingin tadi, yaitu salat asar dan salat subuh, berjamaah, dakhalal jannah bighairi hisab. Ujar Nabi ini, saya masuk ia ke dalam surga tanpa hisab. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man syahida salatal jamaati kataballahu ta'ala dhahiban raji'an 10 hasanat. Barang siapa nang umpat sembahyang berjamaah, kataballahu ta'ala lahu dhahiban raji'an, ya Allah catat bagi orang tersebut pulang pergi 10 hasanatin, 10 macam kebaikan. Wa maha anhu 10 sayiatin, Allah hapus 10 macam kejahatan. Wa rafa'alu 10 derajat, Allah angkat bagi orang tersebut 10 derajat. Kenapa? Sebab inya umpat tarus sembahyang berjamaah. Syahida salatal jamaah, umpat artinya bukan hanya menyaksikan, umpat terlibat sembahyang berjamaah. Pulang pergi Allah catat akan 10 kebaikan, dihapus 10 macam kejahatan, diangkat baginya 10 macam derajat. Sedikit lagi. Terakhir, wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersabda sallam, la salata li jaril masjid illa fil masjid. Nah, ini yang penting catatan kita. La salata li jaril masjid illa fil masjid. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kada patut, kada pantas orang nang bata tangga lawan masjid, tapi kada heran-heran hendak sembahyang berjamaah ke masjid. Kada sempurna seseorang itu nang bejiran lawan masjid, bata tangga atau nang parak lawan masjid, tapi kada mau berjamaah di masjid tersebut. Anu pangjar guru pangjar sembahyang iya ke masjid asidin bertugas. Jadi khatib, jadi imam bertugas. Ditinggalakannya masih di kampung, jar asidin tugas di mana misal Tenggarong kan misalnya. Asidin kan dapat tugas. Ini judulnya tentang sembahyang berjamaah. Jadi kita ini orang nang parak-parak masjid itulah nang memakmurkan masjid. Innama ya'mur masajidallah man amana billahi wal akhir wa aqama sholata zakah wa lam yakhsha illallah. Artinya orang-orang yang memakmurkan masjid itu adalah orang-orang yang beriman kepada Allah dan hari kiamat, dan inya kada takut kecuali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kada pantas, kada layak orang nang bata tangga lawan masjid tapi kada heran-heran hendak berjamaah di masjid nang parak itu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, bersama Rasulullah sallam, salatul jamaati rahmatun, sembahyang berjamaah itu rahmat. Wa hiya khairum minad dunya wa ma fiha, itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Nangaran rahmat itu luas. Wal jama'atu rahmatun, berjamaah itu rahmat. Wal firqatu wal furqatu azab, dan bercerai-berai itu azab. Ingat kalau Nabi Ibrahim alaihissalam itu orangnya dermawannya luar biasa. Sidin bilanya hendak makan mencari kawan dulu. Rela aja dulu berjalan berpuluh-puluh kilo supaya sidin ada orang kawan nang mengawani sidin makan. Makanya ujar Rasulullah, kulu washrabu kulu jami'an wala tatafarraqu fa innal barakata ma'al jamaah. Makanlah oleh kalian berjamaah, sesungguhnya keberkahan itu ada di dalam jamaah. Urusan makan aja berjamaah, apalagi dalam urusan salat ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu,
Mari kita makmurkan masjid di sekitar kita. Mari kita ramaikan masjid-masjid kita ini, yang dimanapun kita berada, nang parak lawan masjid atau parak lawan langgar, kita makmurkan dengan sholat berjamaah. Semoga dengan sholat berjamaah itu akan menunjukkan akan kejayaan Islam. Jangan sampai akhir zaman Islam itu hanya tinggal ngarannya aja lagi. Kenapa sebab? Karena masjid langgar kosong daripada sembahyang berjamaah. Oleh karena itu kewajiban kita nih umat muslim yang beriman kepada Allah hari kiamat, supaya kita ini rajin mengerjakan sholat berjamaah. Kenapa? Judulnya kita sudah tahu betapa besarnya pahala yang didapat bagi orang yang melaksanakan sholat berjamaah. Wabil khusus sembahyang berjamaah di masjid. Nah, mudah-mudahan Allah berikan taufik hidayah kepada kita berataan, agar kita ini mampu melaksanakan tugas-tugas kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya adalah melaksanakan sholat berjamaah. Mudah-mudahan kita ini dipelihara oleh Allah daripada segala bala, musibah dan penyakit macam-macam, dan mudah-mudahan Allah kabulkan hajat kita, baik hajat dunia maupun hajat akhirat. Amin. Allahumma amin. Ala hazin ila hadratin Nabi al-Fatihah. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yu'afi wa yuqafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali walikal azimi sultani. Allahumma sholli ala nurul anwar wa sirri akhyar wa triyaqi akhyar wa miftahi babi asyar sayyidina maulana Muhammadin muhtar wa alihi athhar wa sahbihi akhyar adada ni'millahi wa ifdalih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Inna Allahi nur wa taqulu lana wal mu'minina farajan wa farahan wa sururan wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wal afiyata fid jasad wa ziyadatan fi ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla maut wa rahmatan inda maut wa maghfiratan ba'da maut wa hawwin alaina bi sakratil maut wa najatan minan nar wa afana al hisab. Allahumma ya muhawwil hawil halana ila sanihal. Allahumma ya muhawil hal hawil halana ila sanihal. Allahumma ya muhawil hal hawil halana ila sanihal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhil jannata ma abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.